igotora tubwate goshun tubwate nebuko rende nitukire Ijumaa twabete na bono ne bwatoke gatwa korre byonzi eiki erikoro sari tukoriao na kugosomia na kuentertain geto ta kuentertain tingora entertain tukasi tu korosari tukoriao ekiatari rais bono mambia si rahisi kuboka naro tari rais mwanju mwele lakini na engote mwele kuboka nari kwato bwate twataka twenda sense media check yake gosara indi tumakuriria magaseti gato kwera moino tukumusaba gani baito bajire ekere biro byao bikoba saa 12:30 kana tena rere tubange tukasikia tutetio omoche kutubwate somoro berio ori webwatoke pero tore good friday na ande goigatonyegaria manyinga keigo timetigo se Jesus yorio tongare ori watongare by the way timetigo se bambare rera naro chebinto getari mitandao masomali abekiru tayari masomali abekirwe na bwate kusini rasapa na let us wait and see lakini rende Yesu tubwate noyo uya sana kerongora aligeria Sara ninaona message nyingi sana za jirije goro ya George Moe kero mwaringe nera as student ne kero murubiri nya dego kwerorerwa marogoba indo nyimejinjige gochirigitore ande torore na ke ensekoba asenjera ya bene kabisa ninjiroje gaiga asemambi yabone ko nende jinjirije kite marogoba bono tume yabona mambi nando tote sumurubiri wensake jinjirire ekyara rende bona na secretary mu wakiri bona usenda utebe go yuwe bona pie kwanza ene mu wakiri bona bogo chirigireri ake biamono mwanchu muligereria ntokwenda ekero check yes asiji mjeto chiri inye team hapana kosa team following team ya maji na team diaspora torolenga ngakimo wotebagaiga ase studio rero tubwate chinga chire so limited kolende tutajaribu tuwezavyo torolenga twensi tuikire ase omorobelio tumetonye kwanyoli na kerongora asi umeria sisimiana ngorone chat rwango gato then good morning Maserina Bosibori good morning korwa ogembo market me present no ari meyo morobelio ekiongozi Zevania Onseri kurudiana bonjari market me present and pray for me omoiseke omogani by baba bundi senior sabusi yo Joshua nigwete nango ikatora sense mediende yogoji kwania abantu babere batatu asemambi ya aboniga biye kabisa kale matagaro kiyondi akondani yumurobelio ekarate gaganyete ebwatoke nakoteana kiyondi kale kiyondi korwa nyaliajo states were represented mpaka tamati buna botambe wabi Edwin Matagaro Brown Onjali Eligiborura amo na abande Kefason bosire awatana bwakire buya DSTV no onde meyo morobelio korwa magombo omotangi orusia era karo motangi orusia the first born orusia mwari mkefason bosire na chaki oye baso ime yomorobelio kare Matagaro Kiyondi Junior Vincent Nduso Amisi Kipkolil Vincent Geregere Rere Shoniki about abaso ime yomorobelio ekiongozi Zevania Onseri adena korwaliana bonchali mark me present no onde ime yomorobelio karwana Douglas Antima Jackson Kinara Isaya Nyamtondo Mosongo baute ano bali mabange sana ligeta toto la Kisii tarikumweba baute aba no ale ime yomorobelio asemambi ya aboniga. Good morning to Zara, Brighton and Joshua. God has allowed us to start Good Friday. Totigere on Simonenya Sai, he has a bubbles on hers. Rero aba Kristo aba Katoliki bono mambia gochakira sambiri ntogende gochaka kubugolia omusaraba asiji station 19 aseigo mwenzi eboka na kweyaligania oyo arogo Chris korwa bugusero laganga ote abarabune dini yege Catholic rero ngwenda bali kubugolia omusaraba asiji station 19 asemambi yabone